Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 29 Desanm. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Minister Lasante in konfirm set lanmor dan lespas 10 zour apre ki zot in anons en lanket dan en sitiasyon lenfeksyon dan unit swen bann nouvone. Demen bomaten, manm piblik pou kapab rann zot dernyen respe MNA LDS Rosie Bistoquet, ki son servis fineray ki pou enn ofisyel pou fer kot Katedral Immaculée Conception e sa pou swiv par son lanterman dan simityer Mont Fleuri. Gard lakot Sesel in sezi en bato avek en kargezon drog abor dan en loperasyon konzwent avek lapolis. Touzour dan bilten, viktim dezas le 6 e 7 Desanm in konmans resevwar donasyon sorti kot gouvernman Emira Arab Ini ozordi. Plizyer fanmir Cascade i ganny asiste avek reparasyon zot lakaz apre lensidan le 7 Desanm. I osi annan 17 zofisye militer ki'n ganny promosyon e de lezot in komisyonnen konman zofisye bomaten kot State House. Pri komodite dan laboutik i ekspekte ogmante avek sa sitiasyon dan Lanmer Rouz ki pe persiste. E aletranze, omwen 18 dimoun in ganny touye dan bann latak masiv ki Larisi in fer atraver bann lavil Ikrenn. Nou aprezan swiv bann detay sa bilten. Lazans Swen Lasante in konfirmen ki zot in perdi set nouvone dan lespas 10 zour. Sa lazans ti pe donn plis detay pandan en konferans lapres swivan lanons ki pe fer en lanket lo en sitiasyon lenfeksyon serye resaman dan unit swen entansif bann nouvone kot Lopital Sesel. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, i dir ki sa i en logmantasyon san ekspekte lanmor dan sa unit e minister i senpatiz avek tou fanmir ki'n ganny afekte. Premyerman, i enportan pour nou pas sa mesaz senpati avek tou bann dimoun ki'n ganny afekte, sirtou bann paran ki'n ganny afekte, bann dimoun ki, e paran ek zot bann fanmir ki'n ganny afekte par sa ki'n arive. Parey nou'n dir, i annan en lanket ki pe ganny fer, en lanket entansiv avek bann dimoun ki spesyalize dan sa bann domenn pour gete egzakteman ki'n arive. E pour nou ganny lenformasyon pour nou kapab azir lo la, pran bann mezir. Preske 7 zour nou'n vwar ki nou pa'n ekspekte pe ganny, nou'n ganny set pti baba, bann nouvone ki nou'n perdi, ki ti'n ganny admit dan swen entansif bann nouvone. E i annan plizyer fakter. Letan nou'n get an zeneral, i annan plizyer fakter ki'n kapab koz sa. Enn i bann fakter manman e bann fakter baba. E osi bann fakter lanvironnman. So, la, i sanmenm ki nou pe fer sa lanket entansif pour nou kapab konpran. Laplipar sa bann pti baba, annan de ki ti fully term, parey zot ti'n ariv zot 9 mwan, ti ne 9 mwan, me laplipar zot ti ne, konman nou dir, premature, preterm. Pour le moman la, ki nou'n fer, nou'n konmans sa lanket par bann dimoun ki spesyalize dan sa field. Nou'n osi annan bann aksyon ki nou'n fer. Nou'n ranforsi bann mezir prevansyon e kontrol lenfeksyon dan swen entansif bann nouvone. E sa i enkli reget bann prosedir, bann surface ki nou'n fer, bann landrwa ki nou bezwen dekontaminen. E osi, nou'n osi met an plas oubyen ranforsi bann mezir ki asosye avek lenfeksyon, ki enn bann keksoz ki nou'n vwar lo konmansman. Lo son kote, konsiltan ansarz Departman Pediatrik, Dokter Xavier Rose, in elabor lo bann kondisyon ki kapab koz lanmor bann nouvone prematire. Premyerman, letan ou prematire, tou ou bann organ system i immature. E Apre, i annan bann organ system ki mal formen, par egzanp. Alor, letan ou immature, ou sistenm defans pa bon. E i pa ankor byen devlope, akoz ou pa ankor pare pour viv outside, an deor matris. Lenfeksyon i enn bann koz, enn bann gran koz akoz bann pti baba i mor letan zot prematire. Zot pa kapab, zot defans i ba, pa ankor byen devlope, alor zot ganny difikilte pour zot lager kont bann enfeksyon ki zot gannyen. Malformasyon leker i enn parmi bann gro koz malformasyon ki kapab koz lanmor zanfan. Kot letan zot ne, zot pa kapab ganny oksizenn byen, i annan bann malformasyon konpleks ki ganny dan leker ki anpes zot bann organ system ganny byen zot oksizenn, i enportan pour ganny sa pour kapab viv. Alor, i annan bokou zanfan ki ganny malformasyon leker. Serten i konpatib avek lavi, me serten pa konpatib. Alor, zanfan i kapab mor from malformations. I annan osi, sirtou dan bann zanfan ki prematire, zot bann lavenn dan laservel i frazil, e zot bezwen ganny met lo ventilator and so on, akoz zot kapab ganny bann konplikasyon parey sennyman dan latet, bann hemorrhages, brain hemorrhages. E osi enn bann koz ase enportan ki koz lanmor dan bann pti baba prematire. I annan ki ne, akoz zot poumon pa ankor byen devlope, alor zot ganny difikilte, detres respiratwar, zot bezwen al lo ventilator. E Unit pour Prevansyon e Kontrol Lenfeksyon i annan bokou gidans ki met an plas dan lafason ki mannyer pour fer sa. Zofisye ners senior dan sa unit, Rita Jean, i dir sa i en travay ki fer avek tou bann dimoun ki ansarz bann fasilite dan lopital. Lo kote lizyenn, wi, bokou fwa nou'n ganny bokou konplent e nou annan en komite osi ki resaman nou'n kree, i apel Environmental Hygiene Hospital Team, ki nou'n kree ansanm avek diferan partner dan lopital ki nou santi i kapab ed nou dan sa batay. So, nou'n fer bann vizit e nou osi, nou ansanm avek laboratwar, nou pa pe servi zis sa assessment pratik avek lizye pour nou dir lopital i prop ouswa i sal, me selman nou pe servi bann tes osi avek laboratwar ki pe donn nou sa sipor, Public Health Lab, pour nou kapab ganny bann sif ouswa accurate pour nou kapab dir vreman si lopital i sal e ki kalite mikrob si i annan ki dan nou lanvironnman. So sa osi nou fer li, e nou fer li peryodikman, sirtou parey bann landrwa parey NICU ouswa ICU, bann landrwa ki vreman nou pe ekspekte en nivo sterilite ouswa lapropte en pti pe plis, so nou fer zot en pti pe pli frekaman, e mazorite letan zot bann score i ase akseptab e nou pa'n vwar okenn bann mikrob ouswa bann keksoz ki alarman ki kapab vreman koz en outbreak ouswa en maladi parey nou pe ekspekte. Me selman nou konnen pour dir i pou annan sa bann defayans, parey la nou pe vwar, me selman nou pa ankor kapab determinen egzakteman kwa. So, ler nou'n ganny sa alert, nou'n ale, nou'n al fer, nou'n al revwar nou bann prosedir, nou'n al revizit bann fasilite, nou'n regete kwa ki nou kapab fer an plis pour amelyor en pti pe bann protokol ki nou annan. So, nou'n fer sir pour dir akse avek sa unit i pe ganny restrikte pour zis bann staff ki pe travay la, sa ki pe vin vwar, e menm manman avek ki pe vin vwar zot baba. Nou'n fer sir pour dir bann lenz proteksyon ki bezwen ganny servi a tou moman avek sa bann baba pe ganny servi bann moman kle, according to risk ki zot pe face, sa bann staff ansanm avek sa bann baba. Nou fer sir pour dir lizyenn lanmen osi i pe ganny fer pli byen ansanm bann staff e osi bann viziter e menm manman osi ki pe vin vwar zot baba. Manm piblik pe ganny envite pour vin rann en dernyen omaz ansyen MNA LDS Rosie Bistoquet ki ti kit nou Vandredi pase, le 22 Desanm, dan en lensidan trazik. Lekor Madanm Bistoquet pou ekspoze apartir 8h30 bomaten pour anviron 1 erdtan edmi e servis fineray ki pou konmanse 10h bomaten. I ekspekte terminen ver midi. Dan en konferans lapres kot Lasanble Nasyonal boner apremidi, Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, ti donn detay lo sa servis ofisyel ki Lasanble pe organize an kolaborasyon avek lezot departman gouvernman avek lagreman lafanmir. Bokou dimoun in osi al siny bann liv kondoleans ki'n reste ouver kot Lasanble Nasyonal, kot biro Mer Lavil e biro ladministrasyon distrik Pointe Larue okour sa de zour ki'n pase. Lekor pou ekspoze dan katedral menm, apartir 8h30, pour piblik, ziska konmansman servis fineray. E byensir, se bann lotorite legliz ki a deside a ki pwen pou ferm serkey, pou konmans seremoni legliz. E la, dan tou sa bann laranzman, nou anba direksyon ki mannyer legliz i bezwen fer li. E pour bann laranzman dan legliz, kote dimoun i asize, ki mannyer nou prosede, tousala i anba direksyon bann zofisye protokol. So, lorganizasyon i ase spesifik lo kisisa ki nou fer, ki mannyer i ganny fer, e mon profite la zis pour demann manm piblik, silvouple, pour swiv direksyon bann lotorite legliz e osi bann zofisye protokol pour fer sir ki tou keksoz i mars an ord. Anmenmtan, mon fer en lapel avek manm piblik pour vini zwenn nou pour nou donn respe nou manm ki'n desede e pour nou kapab montre nou apresyasyon pour son travay e osi apresyasyon pour son lavi parmi nou. Annan okenn laranzman spesyal lo kote pour antere oubyen i pour antere tou normal, petet ki lafanmir in swazir? Landrwa antere in ganny dezinyen par lotorite simityer an demann lafanmir. Mon kapab fer kler la pour dir dan protokol, Lasanble in plito ansarz tou bann laranzman seremoni legliz e lafanmir in ansarz laranzman simityer. Setadir zot ki'n bezwen al kot biro simityer, ki'n bezwen demande pour fer idantifye en landrwa repo e ki mannyer keksoz pou deroule laba. Donk, sa kote, wi, se lafanmir ki'n pran responsabilite. Plizyer semen pou reste fermen, serten depi byen bomaten, pour asire ki tou i mars byen pour sa servis fineray. Pou osi annan en prezans lapolis ki pou pe kontrol trafik depi kot servis fineray Padayachy ziska kot Katedral Immaculée Conception. Asistan Komisyoner Antoine Denous in demann piblik pour demontre respe e swiv bann direktiv lapolis. Premyerman, i enportan pour pran not ki pou annan zofisye lapolis lo semen. E la mon a profite pour nou dir ki ler kortez pe kit kot i pe sorti, Plaisance, nou pe ferm bann semen. Nou pe ferm semen depi Le Chantier. Tou sa bann bout semen, sorti pour mont Forêt Noire, tou sa bann junction pou ganny kontrole par lapolis. Nou le donn sa kortez semen antye. Nou pran kont piblik i bezwen note ki en manm Lasanble ki pe al antere, manm Lasanble ki'n kit nou. E semen pou fermen antye an montan, e ler i pe desann osi pas devan Cable, Rivière de Possession, i pou ganny fermen, kot Lorloz, i met trafik pour li ganny semen kler pour li desann. E parey nou tou nou konnen, kortez en lanterman deta, kortez lanterman pa monte anler kot legliz, i reste anba kot peron, e sa bout semen devan legliz, ki Olivier Maradan avek Saint Joseph pou fermen. Fermen pour nou zofisye la, akoz nou pou annan kortez menm li pou anba, e tou bann lezot dimoun ki swiv li. E semen Félix Paul, ansyen Church Street, i pe ganny fermen li osi, akoz pour parking bann VVIPs. E osi sa bout parking vizavi People's Supermarket Mont Fleuri, i pou ganny fermen pour bann bis, bann lezot dimoun ki pou la. E nou pou annan zofisye lapolis antye lo sa semen, antye partou, depi kot lanterman i pou fer ziska kot simityer. Akoz nou bezwen fer sir ki parking i ganny kontrole e trafik osi tou i flow. Akoz nou pe ekspekte ki demen, i lavan vey lannen, e sirman i pou annan en kantite trafik dan lavil. E la nou ti ava dir bann dimoun pour montre en pe siny respe. Ler kortez pe desann, nou pa nesesite pour zwe lanmizik for, pe enport ou krwayan, me nou bezwen montre en respe. En dimoun, a lafen di zour, ki pe desann dan kortez pour al antere. E nou lapolis, nou pou antye partou lo semen, mobilize an gran nonm pour nou fer sir ki sa seremoni lanterman i deroul dan lape, e deroul dan lord, e sa kortez osi ler i sorti, i sorti byen. E nou pou annan eskort moter avek sa kortez depi sorti kot, pa DHU, legliz, apre kot son final resting place Mont Fleuri, nou pou annan moter, zofisye lapolis e tou pou la. E ki bann ler ki nou pe koz semen pou fermen egzakteman? Sa parking vizavi kot People's Supermarket, i pe fermen apartir granmaten. OK, apartir dan bann 2 er, 3 er bomaten, nou bezwen ferm li. Lari legliz osi tou parey, savedir depi, nou pe dir lari legliz, sa parking ki pran kitan larantre kot Odye, ziska devan kot Rose Belle, krwaze ki tonm avek lari Saint Joseph pour pran Palm Street, li pe ganny fermen osi depi granmaten. Lesantie, Mont Fleuri, Konstitisyon, li pou ganny fermen ofiramezir ki kortez lanterman i desann. Ler i desann, nou pa pou zis larg transpor deryer kortez. Non, sirman non. Me apre en pe letan ki'n fini pase, nou pou larg trafik. Savedir, lesantie pou depan, once ki i pe kite Plaisance, OK, la nou pou fermen. Apre nou pou reouver li toudswit. Pour li, anmezir ki kortez i desann sa. Me Olivier Maradan, Saint Joseph, devan legliz, li pe reste fermen depi ler lanterman pou desann, i pou fermen ziska ler lanterman i fini li. OK? Savedir nou dir bann dimoun ki pe desann dan lavil, sorti Beau Vallon, fer par Bel Eau. Evite pour annan sa konsantrasyon trafik la devan, fer par Bel Eau, pour zot annan bwal dan lavil, sa bann lezot parking ki annan, bann lezot larout, evite pas la devan, akoz trafik pou en pe ankonbre, me nou pou annan zofisye lapolis la ki pou pe kontrole. E sa kote semen ki ou dir nou i pou fermen ler kortez pou'n fini arive, i pou zis en kote semen ki pou fermen, lot kote trafik pou pa pe kontinyen sirkile. Lot kote trafik pou kontinyen sirkile. Lapolis in sezi en gran kargezon drog kontrole, sa i apre ki gard lakot Sesel ti yer entersepte en dav dan lanmer Sesel. Wit zonm ki zot sispekte i nasyonalite iranyen ki ti abor sa bato in osi ganny arete. Sete ver 4 er apremidi ki sa dav ti antre kot baz gard lakot Perseverance, eskorte par bato gard lakot Sesel Zoroaster. Apard ki bann o zofisye ek lezot reprezantan lapolis ek lafors defans, Prezidan Wavel Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, ensi ki Minis responsab pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ti prezan pour obzerv sa loperasyon. Sa kargezon drog in pakte dan plizyer diferan pake ek bwat, i enkli sa ki lapolis pe sispekte hashish, kanabis, eroin ek crystal meth. Pour le moman, nou pa pou kapab dir zot ki kantite. E ni menm parmi petet sa bann deteni, nou pa kapab konfirm si tou i Iranyen, akoz dapre leksperyans in montre, i annan ler ou ganny osi en Pakistanè ouswa de Pakistanè parmi labann. Me la, from there on, la, investigation dan en lot konteks i konmanse, avek lebi pour anmenn sa bann sispe devan lakour, apartir Merkredi la, nou konmans travay. E apre la osi, i annan bann lezot analisis en pe pli aprofondi pour nou kapab ganny lezot plis lenformasyon, par egzanp, ki kantite i annan, ki kalite dan sa bann kalite drog ki mon'n mansyonnen. An term, parey nou law enforcement, nou krwar sa i en pa signifikan dan sa lalit kont drog. E i enn bann, petet ou kapab dir, en asesman pour mwan osi, i en win pour pei kont bann dimoun ki pe fer sa trafik drog. Sa bann komodite esansyel ki gouvernman Emira Arab Ini in donn Sesel in konmans ganny distribye ozordi avek bann fanmir ki'n ganny afekte dan bann dezas ki ti arive le 7 Desanm. Sa bann donasyon in ganny anvoye kot Sosyete Lakrwa Rouz e osi serten ladministrasyon distrik pour distribisyon. Letan nou ti ariv kot larantre por komersyal, ti annan de kontener komodite ki gouvernman Emira Arab Ini in ofer Sesel. Sa de kontener i pour lakonpannyen Land Marine. Parmi bann komodite ki ti annan dan sa bwat ki lotorite ti ouver devan medya, ti annan delwil, disik, diri, dat, lafarin, dile e lezot ankor. Enn parmi sa de pick-up ki ti'n vin sers sa bann donasyon ti al kot lofis Lakrwa Rouz avek 100 bwat pour delivre avek bann fanmir Cascade. Manm Lasanble Nasyonal Distrik Cascade, Philippe Monti, i dir sa donasyon i konplimant lezot donasyon ki sa distrik in gannyen depi lensidan 7 Desanm. Nou remersye sa pei donater ki'n donnen akoz i pou ed nou en kantite, prenan kont lakantite lakour ki'n ganny afekte avek sa dezas. Donk, pour konmanse, nou pe target tou bann lakour ki'n ganny afekte dan Petit Paris avek sa leksplozyon. I pou en pe difisil pour nou ozordi, la, ler aktyel, ki ete midi pe al sonnen, nou pe esper sa donasyon arive isi kot Red Cross pour nou kapab met bann lozistik an plas, pour nou kapab konmans distribisyon. So, i pou en pe difisil pour mwan kapab asir tou dimoun ki ozordi tou lakour ki'n ganny afekte pou resevwar zot donasyon. Nou pou esey nou mye, nou pou fer nou best pour nou kapab donn maksimonm lakour, me selman i pa garanti ki ozordi nou pou kapab fer tousala. Me bann zour ka vini, nou a esey nou mye pour ki tou lakour ki'n ganny afekte, bann fanmir ki annan sa nesesite pour benefisye avek sa donasyon, ki sa i ariv kot zot dan en dele letan ase pli vit posib ki nou kapab fer li. Si i annan fanmir ki'n fini call deza, swa serten dimoun ki'n deza fini arive pe vin rod sa bann led, vi ki zot in vwar lo medya? Byensir, deza i annan serten zabitan ki pe call, e ki nou pe fer, vi ki i pou pran en pe lozistik pour nou pas partou pour distribye, ki nou pe fer li, me selman nou pou ankouraz, ofiramezir si i annan dimoun ki call mwan personnelman, ki zot annan mwayen transpor, nou pou ankouraz zot pour pas isi kot Red Cross, zot pran zot donasyon, zot al avek. So ler sa i ganny fer, i tir en pe presyon lo nou. Me wi, i annan dimoun deza ki pe konmans call e ki pe anvoy mwan bann mesaz depi bomaten. Onorab, ki mannyer ou pou asire, ki mannyer zot pou asire ki tou sa bann distribisyon i ganny fer byen, ki tou dimoun i benefisye? OK, deza nou annan lalis bann dimoun ki'n ganny afekte, e mwan osi depi zour dezas mon lo teren, so dan mon latet mon konn preski tou bann lakour ki'n ganny afekte. E donk i fasil pour nou ale, pour nou tous sa bann lakour ki'n ganny afekte. Akoz nou konnen lekel zot. Me i enportan pour mwan fer kler la. Parey mon'n dir pli boner, i posib ki ozordi nou pa pou kapab, si i annan lakour ki vwar zot pa ankor gannyen, pa konmans fer problenm pour dir, a, nou'n ganny kit ater, donasyon in partaz zis antre serten dimoun. I annan sifizaman donasyon dapre lenformasyon ki mon'n gannyen pour partaz avek tou lakour ki'n ganny afekte. I posib ki pa tou lakour ki ozordi pou resevwar sa. Me selman bann zour ka vini, boner semenn prosenn, ler nou a repran distribisyon, tou lakour ki ganny afekte, nou pou sey nou mye pour nou kapab donn zot. I annan serten komanter ki pe ganny mete lo rezo sosyal, bann keksoz ki'n ganny donnen ladan. Petet ki ou annan pour dir lo sa kote? Mon'n vwar en post ki annan en zabitan in anvoy mwan, e mon pe tann enn de bann komanter. Me selman ki mwan mon pou dir, sa sitiasyon ki'n arive Cascade, i annan en kantite dimoun ki'n vini, ki'n ede dan en fason ou en lot. Zanmen nou'n deza refiz okenn led. Kontrer, nou'n ganny sitan led ki petet i annan dimoun in ofer son servis, kekfwa i pa'n ganny en call pour nou pase pour al kolekte sa donasyon ki'n gannyen. Sitan kantite dimoun in ofer zot servis. E zanmen nou'n rezet oubyen refiz okenn donasyon. Donk sa enn osi ki nou'n gannyen, i en donasyon ki nou akeyir li lebra ouver. Mon pa tro konn motif sa bann post lo Facebook, sa bann endividi par deryer sa, me mwan sa ki mon asire se sa bann fanmir pe look forward pour zot resevwar sa bann donasyon. E i en pe sagrinan pour vwar sa bann tel post, akoz ler ou dan bezwen, ou bezwen remersye okenn led ki ou gannyen. E dapre lenformasyon sorti kot Minister Gouvernman Lokal, 30 bwat in al kot ladministrasyon distrik Beau Vallon, 30 kot sant kominoter Bel Ombre e 15 kot sant kominoter Port Glaud. Sa kominike i azoute ki serten sa bann donasyon pou ganny donnen avek bann landrwa ki pe prepar breakfast, dezennen e dinen pour bann viktim ki ankor pe reste dan fwaye. Lotorite distrik i dir plizyer fanmir Cascade in gannyen oubyen pe ganny asiste avek reparasyon zot lakaz, sirtou twatir e plafon. E kontrakter i dir zot satisfe avek fason ki travay pe ale. Manm Lasanble Nasyonal pour Cascade, Philippe Monti, i demann lezot ki kontrakter ki pankor vin kot zot pou pasyante akoz tou dimoun pou ganny asiste. Petit Paris, Passion Estate, reparasyon pe fer kot en lakaz ki twatir ti'n andomaze apre lensidan leksplozyon 7 Desanm. Apard lakaz endividyel, i osi annan bann vilaz kot travay reparasyon pe osi fer. Msye Laurence i en kontrakter konstriksyon ki pe repar serten lakaz Petit Paris. Ki nou pe eseye la, nou vin debourye isi la, kot bann dimoun ganny en pe andomaze avek sa sitiasyon le 7 ki'n arive. I fer nou, mon krwar, trwazyenm twatir ki nou vin sanze la. Depi bomaten 6 er nou la. Nou'n fer pasan vin en pe boner avan ler soley tro for. Parski nou ganny en sitiasyon lapli osi ki deklare. Ki mannyer ou vwar en pti pe bann twatir ki zot pe repare la, sa trwa landrwa petet? I vreman deplorab. Mon ti tann nonmen avan, mon pa ti dan sa soulye. Me letan mon'n vin la, konmsi mon'n antre dan sa soulye. I vreman deplorab en kantite. I en gro soufrans pour sa bann dimoun osi. Pour letan Nwel la, ki mon war zot, zot pas kot zot. Non, nou menm, nou dezire vin travay. Nou pe esey ed zot pour kapab zot antre en pe pli vit posib. Fer nou mye nou osi pour esey ed zot. Malerezman, zot korpore avek nou osi. Manm Lasanble Nasyonal pour Cascade, Philippe Monti, i dir plizyer fanmir in ganny asiste e i reste ankor serten lo lalis. Msye Monti pe demann bann viktim en pe plis pasyans e konprenezon. Preski tou le 2 minit en call i antre, kekfwa i annan dimoun pe demande kan kontrakter pou vin kot li, oubyen ler ou annan bann pti issue, zot pa satisfe louvraz ki kontrakter in fer. La mon pou profite pour mwan zis fer kler ki kontrakter, parey Prezidan ti dir, i pe vin fer bann travay de baz, reparasyon twatir, plafon, lafnet ek laport, apre elektrisite. OK, bann lezot pti finishing, bann lezot pti keksoz, sa bann fanmir kapab pran sa lo zot menm apre. So, kekfwa i annan dimoun in mal konpran sa, zot ekspekte zot lakaz i ganny retourn egzakteman parey ti ete avan. So, sa i enn de bann pti konplent ki nou pe gannyen, bann call ki nou pe bezwen eksplik dimoun. E i annan dimoun osi ki pa war kontrakter vin kot zot, zot krwar ti'n ganny oubliye. Sa osi i en defi ki nou pe fer fas avek, me toulezour nou pe eksplik dimoun, travay i kontinyen, en kantite lakaz in ganny repare, en bon nonm dimoun in retourn kot zot, e dan bann zour ki vini, en bon pe dimoun ankor pou kontinyelman retourn kot zot. So, mon kapab dir ki ziska prezan nou satisfe avek travay ki'n ganny fer. Lapli anler i retard serten travay, i annan serten lozistik anler ki retard serten keksoz. Me selman, an zeneral, mon pou dir mon satisfe. Mon pou zis dir bann dimoun ki pa ankor war kontrakter ariv kot zot, pa bezwen enkyet, zot pa'n ganny oubliye. Kontrakter pou vini kot zot. Si Planning ti vizit zot lakour, savedir zot lo lalis, kontrakter pou arive kot zot dan bann zour ki vini. Sef Egzekitif STC, Siana Bistoquet, in demisyonnen. Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers in dir ki Madanm Bistoquet in sit larezon lasante pour son demisyon ki minis e bord direkter in aksepte. Zot in remersye Madanm Bistoquet pour son servis ki in rann STC pandan sa dernyen 3 an e swet li bonn sante. An atandan lapwentman en CEO permanan, Minister Finans in dir ki Depite CEO David Jean-Baptiste pou servi dan sa pos par CEO, pardon, par enterim apartir le 1er Zanvye. Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, in eksprim son gratitid e lapresyasyon pour travay ki Lafors Defans pe fer. Sa i dan seremoni promosyon bomaten State House, kot 17 zofisye in ganny nouvo ran e de in ganny komisyonnen konman zofisye. In annan en seremoni promosyon pour plizyer zofisye militer bomaten State House, dan ki 17 zofisye in ganny en ran pli o, depi lyetnan ziska lyetnan kolonel. Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, in remersye sa bann zofisye pour zot devosyon ki fer ki ozordi zot in ganny sa rekonpans. E demann lezot pour kontinyen met zefor e ki zot osi zot pou arive monte dan bann ran avek letan. Sa seremoni i pa zis en pti seremoni lo kote, en pti seremoni apar, me non. I montre ki pou dir zot konman bann zofisye enportan dan nou lafors, nou la pour servi Leta Sesel. Nou napa lentere personnel letan nou'n ariv sa ran, me nou pe plito servi nou pei Sesel. E alors, mon demande ki se sa lespri, se sa latitid ki nou kontinyen e, byensir, pour montre respe pour bann diferan lenstitisyon. Se la osi tou kot letan nou mazin bann responsabilite, kot nou bezwen travay an kolaborasyon. E la mon bezwen, ankor enn fwa, felisit Lafors Defans pour bann diferan aksyon ki zot in pran pandan sa lannen 2023. E dernyen aksyon kot tou dimoun in war zot e anmenmtan osi montre respe, sete pour bann lokazyon, pour lensidan tris le 7 Desanm. Sete zot bann zonm ek bann fanm dan liniform lo kote militer, e byensir akonpannyen, fer en bon travay ansanm avek lafors lapolis, dirize par Compol ki la prezan ozordi, kot zot in kapab met serten sitiasyon anba kontrol. E tou dimoun in vreman apresye sa travay ki zot in fer. Premye pour ganny son nouvo zepolet in Lyetnan Kolonel Rodney Zarine pour sorti lo ran mazor. Lyetnan Kolonel Zarine i ansarz unit Air Force dan Lafors Defans. Mon pe al ganny 20 an dan Lafors an Fevriye la, e mon ti join Lafors initially akoz mon ti anvi vin en pilot, akoz toultan depi lekol mon'n war dan bann liv, kot bann avyon, konmkwa ki loportinite pour kapab war sa bann zil, e se dan lezer. E once mon'n join, mon'n vin en pilot and all, mon pa ti ekspekte ki mon pou progres kot mon'n arive ozordi. Basically, mon ti anvi zis vin en pilot. Me apre loportinite in donnen kot dan militer, si ou annan sa dedikasyon, e avek lafors Kreater anler, in diriz mwan, in fer mwan ariv kot mon'n arive ozordi. So, mon pa ti ekspekte ki ozordi mon pou ganny sa promosyon. Parey zot konnen dan Lafors Ladefans, i annan en polisi promosyon kot i annan limit ki ou bezwen, kot mon'n fek tournen sa lannen kot mon'n konplet en kours en an Lanmerik kot en university, kot mon'n ganny sa bagaz, e apre avek mon dedikasyon kot lotorite in war ki mon kapab pran plis responsabilite. Mon pa'n plan pour ariv sa distans, me selman avek nou Kreater anler, li ki'n diriz mwan ozordi, mon'n ariv kot mon'n arive, kot in donn mwan plis ki mon ti pe ekspekte mon'n arive ozordi. So, mon bann lankourazman pour bann zenn se ki parler, initially, ler ou fini lekol, ou pa tro asire kote ou pou end up, me selman si ou annan keksoz ki ou annan pasyon, ou al fer li, e toultan met lagras Kreater devan ou and all, e pou war ki ou pou bouze. E dan militer, i annan en ta loportinite pour nenport ki zenes dan diferan field. Pour swiv ti Dokter Dania Woodcock, ki'n sorti lo ran kaptenn pour vin mazor. Mon'n zwenn Lafors Defans 2010. Mon ti antre konman en direct entry, savedir drwat from civilian to militer. Mon ti fer 2 an. E apre sa, Lafors ti anvoy mwan deor Marok, mon ti study medicine pour 8 an. Apre mon'n tournen, mon'n travay ankor isi. Pour vin en dokter ti en rev ki mon ti annan depi avan, e ler mon ti fer A-level, mon ti ganny en course, selman i pa ti pour vin dokter, alors apre mon ti anvi sanze, e anmenmtan Lafors ti pe recruit bann zenn profesyonnel dan en progranm, e mon ti deside pour antre. Dan bann promosyon, in annan senk zofisye ki'n sorti konman lyetnan pour vin kaptenn, e 10 zofisye ki'n sorti lo ran segon lyetnan pour vin lyetnan. Prezidan in osi komisyonn de zofisye, en sivilyen ki'n dan servis militer konman en pilot e lezot pozisyon pour 25 an, ki ozordi in ganny ran mazor, e en lot ki en ners e ki'n travay pour 18 an avek Lafors Defans Sesel. Trwa parmi bann zofisye ki'n ganny promosyon ozordi pa ti prezan dan sa seremoni, vi ki zot aletranze pour rezon travay. Lyetnan Melina Crispin, ki ti kit pei yer, li ti ganny son nouvo ran ek Prezidan zis avan son depar ver Bahrain, kot i pou baze pour en an. Bann marsan in ganny notifye ki pou annan logmantasyon dan pri bann bato ki anmenn kargo Sesel, dapre Chairman Lasosyasyon bann Boutikye. Sa i akoz sa konfli ki pe kontinyen dan Lanmer Rouz, kot bann bato komersyal pe ganny targete. An rezilta sa, pri komodite dan laboutik pou osi ogmante. Sesel i enport lamazorite son bann komodite sorti dan plizyer pei aletranze. Dapre STC, ki enn bann lakonpannyen ki enport plis komodite dan pei, lamazorite sa bann komodite sorti dan bann pei parey Brezil, Laolann, Lafrans, Belzik, Lalmanny, Ikrenn, Grann Bretanny, Latirki ek Lezip, pour nonm enn de. e bann bato kargo i servi larout Lanmer Rouz pour anmenn sa bann komodite dan pei. E la, avek sa konfli dan Lanmer Rouz, kot group rebel Houthi pe kontinyen menase e pe atak bann bato komersyal ki pas dan sa lanmer, plizyer lakonpannyen bato in deside pour fer serten sanzman dan zot loperasyon. Sa i sirtou kot i konsern pri. Sak kargo ki pe vini, zot pou bezwen met bann sekirite an plis. So sa i pou en kou an plis. Zot pou bezwen increase zot lasirans, akoz si sa bato i kapab ganny entersepte. So, once ki sa komodite i ariv isi, definitivman nou pou vwar en lenpak. E sa lenpak i pou afekte nou en kantite. E nou kapab realize ki kantite keksoz ki Sesel i fer vini. So nou bezwen met antet pour dir sa bann problenm ki pe arive i pou fer bann pri monte. Ki mannyer zot pou kapab differentiate ant bann vye stok ki ti deza la avek bann nouvo stok pour ki kekfwa bann marsan pa servi sa lokazyon pour zot sort of, konnen, manipil dimoun en pti gin pour zot kontinyen vann sa vye stok lo menm pri avek sa nouvo stok? Lo en prodwi, normalman, i annan en lot number. E sa la, i pou fer ou konnen ki batch. I enportan pour get expiry date tou. Mon pou advise konsonmater pour zot marsande. Alors, i a zot diskresyon pour vwar si i annan en marsandiz ki pe vann tro ser kot en landrwa, i ou devwar pour fer konnen. E la nou ava kapab fer investigation. Akoz nou pa soutire dimoun ki pou vin tarnish nou lasosyasyon. Apard ki logmantasyon dan pri, sa konfli ki pe arive dan Lanmer Rouz pou osi met retar dan lakantite letan ki pou pran pour en bato anmenn komodite dan pei. Dapre Madanm Jacques, an se moman i pran 2 semenn a 60 zour pour kargo ariv dan por, depandan ki pei sa bann kargo i sorti e ki larout bato ki pe anmenn sa kargo i servi. Me la, avek sa konfli dan Lanmer Rouz, bann boutikye in ganny enformen ki i riske annan plis retar dan lakantite letan ki i pran pour kargo antre dan pei. La i fer nou konpran ki nou bezwen agrandi landrwa kote nou pe fer vin keksoz. Koumsa, ler laport i fermen sa kote, pour nou sey rod fason ki, OK, be sa kote i ti dir nou sa komodite kekfwa by the time ki ariv isi, i pou kout en 50 roupi. Sa enn laba ki en pe pli lwen, li Lostrali, son quality bokou pli bon. Me selman i pran ou zis kekfwa 2 roupi pli ser. Mil fwa nou a pran laba pour le moman ziska ler nou keksoz i ava sekirite dan lezot lanmer, i ava pli OK. So, ou pou bezwen fer sir ki enn, sa prodwi ki ou pe fer vini, son expiry date i long. Akoz by the time ki i sorti laba, i ariv isi, bokou fwa i pran letan, apepre 2 semenn pour clear osi sa prodwi. E parfwa, en keksoz ki ou'n aste 1 dolar, by the time ki ler i ariv isi, ou ti pe abitye kekfwa vann li 15 roupi, avek son profi i a vin 17 roupi. By the time ki ou tir li, sa taks ki ou pe peye, VAT, et cetera, et cetera, i pou nepli sa 1 dolar la. Most of the time, depandan lo foreign exchange rate, la ki sa dimoun i pou al deside konbyen i pou vann li, sa enportater, mind you, i defini pri. Akoz most of them, i dir ou, sa i pri ki zot pe vann ou, e sa i pri ki zot anvi ou vann. Dapre dernyen lenformasyon, omwen 15 bato komersyal in ganny atake depi sa konfli dan Lanmer Rouz ti konmanse boner Desanm. E Minis responsab pour Lagrikiltir, Flavien Joubert, in felisit bann fermye pour zot rezilyans swivan bann devastasyon ki'n okazyonnen par move tan pli boner sa mwan. In fer sa deklarasyon apre ki in vizit detrwa rezyon ki'n ganny afekte en bon pe par move tan, inondasyon lo komansman Desanm. Minis Joubert in dir i konpran difikilte ki zot ladan e son minister i reste angaze pour kontinyen siport zot. An partikilye, Minis Joubert in dir ki son minister pou konsider mezir spesifik pour fasilit, pardon, bann mezir reabilitasyon dan bann kominote agrikol ki ganny afekte. Pour komanse, Departman Lagrikiltir in distribye bann lekipman esansyel avek fermye ki'n ganny pli afekte. Parey nou ti dir pli boner, nou retourn lo size lanmor MNA Rosie Bistoquet. Speaker Roger Mancienne in dekrir lanmor Madanm Bistoquet konman en gran pert pour Lasanble Nasyonal e osi pour parti LDS. Dan sa konferans lapres, Speaker e Clerk Lasanble, Tanya Isaac, pardon, in osi koz lo lenplikasyon son lanmor e serten prosedir ki Lasanble pou fer pour onor li. Sa seremoni pou fer alokazyon premye sesyon Lasanble Nasyonal pour lannen prosenn, ki pou osi koensid avek diskour Leta Lanasyon. Mr Speaker, parey nou konnen, Madanm Rosie Bistoquet in mor dan lofis. Ki son lenplikasyon pour Lasanble? Petet kan ki pou annan en ranplasman? Nou konnen i pa en manm elekte, kot nou pou vwar en lot eleksyon, selman ki mannyer pou marse lo zot kote? Lenplikasyon se ki protokol Lasanble i donn en manm ki desede dan lofis, pandan son term lofis, en rekognisyon spesyal avek en fineray ofisyel. Donk, i annan en serten lakor ki annan lo sa size. Napa okenn dele letan spesifye ki i bezwen ganny ranplase, me selman nou tou nou konpran ki sa i bezwen fer ase vit dan en letan rezonnab. So, byensir, nou pou prosed avek bon sans pour ranplas li a en moman apropriye. E ou kapab dir nou si pou en lot madanm? A non, mon pa kapab dir ou sa, nanryen, parski sa i pa en desizyon ki mon pou fer mon tousel, i en desizyon ki enplik lezot zofisye parti e menm en group en pe pli larz dan parti. Donk, vwala, me selman mon kapab dir ou pour dir i pou annan en konsiltasyon avan ki nou fer en lanons. E Madanm Bistoquet in dan Lasanble pandan sa dernyen 3 an. Ki mannyer Lasanble pou dekrir kontribisyon ki in fer konman en manm, in konn lo diferan komite, e sirtou son kontribisyon ki in fer konman en madanm parlmanter? Byensir, in en kontribisyon tre relevan e tre enportan. Parey ou konnen, Madanm Bistoquet in vin dan Lasanble konman en profesyonnel lasante e in anmenn en lekspertiz e en konesans sa metye, sa karyer avek li. E enn son bann gran kontribisyon se lo sa bann size ki relye avek son profesyon lasante. Par egzanp, in toultan koz en kantite lo bann zafer sosyal, lo bann size ki tous lafanmir, ki tous kondisyon madanm dan lasosyete. Donk, lo la, in fer en gran kontribisyon. E mon osi kapab fer remarke ki sa kontribisyon in al en pe pli lwen ki zis nou Lasanble, in osi anver kominote parlmanter dan nou rezyon, sirtou dan lorganizasyon parlmanter SADC ki nou fer parti. Son kontribisyon in enportan akoz in manm lo en komite tre enportan dan sa lorganizasyon, e sa sete Komite lo Devlopman Imen e Sosyal, e osi lo bann progranm spesyal dan SADC. Konman dirizan parti LDS, son kontribisyon lo kote parti, petet kwa ki zot pou manke avek son depar? Byensir, lo kote parti LDS, mon kapab note ki Onorab Bistoquet ti en manm komite egzekitif parti e osi prezidan lasosyasyon madanm dan parti. Donk, ou war a ki lanpler son kontribisyon in ete, menm dan sa lorganizasyon politik. E mon kapab dir i pou ganny manke en kantite. Tou dimoun ki pe zwe sa rol politik, i ganny valye pour zot rol. Me lo kote Onorab Bistoquet, mon kapab dir pour dir son kontribisyon in vreman ganny apresye akoz in en dimoun ki'n toultan angaze e in toultan annan en lapros profesyonnel dan tou son bann relasyon e dan bann latas ki in gannyen pour antreprann. Alor, ki mon kapab dir, i pou en mankman ki nou pou santi, me selman nou pou fer osi mye ki posib pour ranplas li avek dimoun ki konpetan e ki kapab kontinyen sa ki in konmanse. Kote karakter Onorab Bistoquet, i ti en dimoun kalm, me osi avek en serten fermte. I ti kapab defann son pwennvi avek langaz ase for. E mon krwar, dan lesans parlmanter, in fer son kontribisyon avek respe, me avek fermte. So, in ganny apresye pour sa. Me selman sa ki mon kapab azoute, se ki osi valer ki ti annan. Parey mon'n dir, Madanm Bistoquet ti en profesyonnel, i ti anmenn en lapros profesyonnel dan son travay. I ti konn byen son domenn ki i ti kontan koz lo la, e lasante e bann zafer sosyal. Donk, i ti touzour annan en kontribisyon valab ki i ti kapab fer. E byensir, lo kote lamitye personnel, i ti apros dimoun avek respe, i ti pare pour ekout dimoun, e i ti pare pour pran kont lopinyon dimoun, enkli lopinyon dimoun dan son kominote, lo bann size ki i ti bezwen koz lo la dan Lasanble. So, lo sa kote, mon krwar Onorab Bistoquet ti en manm parlmanter admirab. Mon mazinen zot in partaz son depar osi avek SADC, ek bann lorganizasyon enternasyonal ki afilye avek, ki bann reaksyon zot in gannyen? Lo kote SADC, in annan bokou lekspresyon sagren e pert lo dese Onorab Bistoquet. Dan sa lorganizasyon, i ti en dimoun byen koni e dimoun ti byen apresye son lapros travay. E nou'n annan bokou mesaz ki regret son lanmor e ki'n eksprim senpati e kondoleans avek Lasanble. Lorganizasyon ki pli enportan pour nou se bann lorganizasyon dan rezyon Lafrik. E se la kot laplipar nou kominikasyon in sorti. Osi demen, kot Katedral, nou pou annan de liv kondoleans ki pou la, kot lekor pe ekspoze, e nenport ki dimoun ki pa ganny sans pour zot pas dan sa trwa landrwa, e zot anvi met en pti keksoz dan sa liv senpati, zot kapab fer li, e liv pou reste ouver ziska midi. Nou napa sa presedans kot en sitting member i passed away, me nou protokol i fer provizyon ki premye sitting apre ki sa manm i passed away, me selman lefe ki nou dan recess, i pou vin en letan pli tar, nou envit son lafanmir Lasanble. E dan sa sitting, Lasanble again i rann omaz sa manm, e i annan en riban nwanr ki ganny mete lo son sez, i annan fler e son portre ki ganny mete osi lo son latab, e son manm fanmir ganny envite again, kot i annan en lot seremoni ki ganny fer par Lasanble, e dan sa seremoni, se la ankor ki nou donn sa bann manm fanmir liv kondoleans pour sa late Honourable Bistoquet. Nou remersi bann ki'n swiv. Pas en sware agreab pour kontinyen swiv bann lezot progranm lo SBC. Bonswar.